Pakistan to fascynujący kraj leżący na skrzyżowaniu Azji Południowej i Zachodniej, znany z bogatej historii, różnorodnej kultury i urokliwych krajobrazów. Położony na obszarze Azji Południowej graniczy z Indiami, Afganistanem, Iranem oraz Chinami, co czyni go ważnym graczem w geopolitycznych sprawach regionu. Krajobraz Pakistanu jest zróżnicowany, obejmujący wspaniałe góry Karakorum, w tym oszałamiający K2, najwyższy szczyt wśród ośmiotysięczników tego kraju, Himalaje z Nangul Parbat oraz pasmo Hindukusz. Ponadto Pakistan oferuje rozległe pustynie, historyczne miasta, kaniony, Dolinę Indusu oraz inne piękne doliny rzeczne. Historia Pakistanu jest bogata i różnorodna, od starożytnych cywilizacji po wpływy muzułmańskie i brytyjskie kolonialne rządy. W 1947 roku Pakistan uzyskał niepodległość od Wielkiej Brytanii, stając się jednym z najbardziej zaludnionych państw muzułmańskich na świecie. Kultura Pakistanu jest niezwykle różnorodna, obejmując sztukę, muzykę, taniec i bogatą tradycję. Występuje tutaj ogromna wielokulturowość i wielojęzykowość. Miejsca takie jak Lahore słyną z festiwali i sztuki, a muzyka kawali jest popularna na całym świecie. Mimo wyzwań gospodarczych i społecznych, Pakistan to kraj pełen potencjału i gościnności. Jego mieszkańcy są serdeczni i przyjaźni, a krajobrazy zapierające dech w piersiach przyciągają podróżnych z całego świata. Pakistan oferuje niezapomniane doświadczenia turystyczne i kulturowe. Zaczynamy plecak 60 litrów z Decathlonu po prostu, na szybki porobione, ręcznik, podróże wojownika. No i tak, laptop, kable oczywiście wiadomo, 2 powerbanki, tutaj mam mikrofony, 3 buty, białeczko wojownika, 2 pary okularów, 4 pary skarpetek, majtki oczywiście, kosmetyczka, spodnie jeansowe, jedne długie, jedne krótkie, ponieważ w niektórych krajach będzie cieplej, zimniej. Blender ze sobą do robienia białka, plecaczek mały, podręczny, klapki, zestaw do spania w samolocie, w autobusie, w busie, taśka, paszport oczywiście, podróże wojownika, coś do treningów, żeby było w czym trenować, czapki 2, tu 2 stroje właśnie takie typowe do krajów muzułmańskich, gdzie jadę, takie ich, pasek, dronik. Drona będę miał niestety tylko na początku w Pakistanie, później muszę go oddać, ale później do Afryki znowu do mnie doleci. I to wszystko muszę zmieścić do plecaka i to musi być 10 kg maksymalnie. Nowa podróż, 3-miesięczna, ale się cieszę. Dawno nie byłem taki podjarany, nie miałem tylu emocji co dzisiaj, co teraz. Ale mnie ta Europa wynudziła. Strasznie, a teraz znowu tryb podróżnik i tryb nagrywanie świetnych vlogów i pokazywanie wam jak najwięcej się da tylko z tych świetnych krajów, które odwiedzimy. Czad. Właśnie przed chwilą sobie ustawiałem telefon, żeby sobie zrobić taką przebitkę. I taki chłopak obczaił i się tak zaczął śmiać. Ale chyba szczaił, że jestem blogerem właśnie. To takie pozytywne było. No, a ja szybko coś zjeść jeszcze. No i za 2 godziny mam lot. Pierwszy. Będę leciał 4 godziny do Doha. Przerwa. Później dalej. Lekkie komplikacje. Nie wiem dlaczego, ale sprawdzają, wizę sprawdzają, wszystko sprawdzają. Powinni to Doha dopiero robić, a coś im tu nie płaci, bo tylko mnie trzymają. Ale wiecie, ja mam wszystkie papiery, które potrzebuję mieć, także mogą sobie sprawdzać. Pamiętajcie, że do Pakistanu nie można sobie po prostu tak polecieć. Musicie załatwić wcześniej wizę, musicie mieć zaproszenie z jakiegoś biura podróży, musicie mieć potwierdzenie hotelu. No i dopiero wtedy
dostać wizę do Pakistanu to nie jest prosta sprawa. Naprawdę nie tak prosta jak do Afganistanu, bo tam mi zajęło godzinę, żeby ją dostać w ambasadzie Polski, a tutaj jednak trzeba było troszkę więcej porobić. Najważniejsze, żeby mieć zaproszenie tam z jakiegoś biura podróży. No, i wiadomo, musieli mnie puścić, bo miałem wszystkie dokumenty, które trzeba było, ale na początku jak pokazałem mi samą wizę i zobaczyli, że mam wizę do Afganistanu, oni mówią tak, byłeś już w Afganistanie? Ja mówię, nie, no pierwszy raz. A w Pakistanie? Ja mówię, no tak, byłem. A co to, czemu takie dziwne kierunki? Ja mówię, bo jestem podróżnikiem. No i oni mówią, no ale to są takie raczej kraje, gdzie ludzie nie jeżdżą. A ja mówię, ale ja mam 107 krajów już zobaczonych na świecie, chcę zobaczyć wszystkie, także jadę wszędzie. A zresztą nie mają pojęcia, że mówią, wcale nie jest tak, że Pakistan jest świetny, jak będzie w Afganistanie, to zobaczymy, a w innych kierunkach też się okaże. Także nie ma co gadać, że gdzieś jest źle, a gdzieś jest dobrze. No ale jak tak zobaczyli tą wizę do Afganistanu, tak przeglądali ten paszport i mówią, no to tak kręcili głową trochę, no bo kto tam normalnie jedzie. Witam Was w tych pięknych pakistańskich górach. Zaczynamy nową serię, dlatego bardzo bym chciał Was poprosić o to, abyście oglądali też reklamy. Chociaż nie wszystkie, ale chociaż jakąś jedną, chociaż w filmie, jeśli oglądacie. Na tym właśnie twórcy zarabiają. To będzie długa podróż, będzie kosztowna podróż, także bardzo o to proszę. Nie siedzę tu. Dobrze by było, ale nie tym razem jeszcze. Przyjdzie na to kiedyś czas. No tutaj mają ciekawie. Pewnie niewygodnie tu jest. Powiem Wam tak, przed chwilą siedziałem koło faceta, który był tak wielki, że siedziałem tak. No i wiadomo, jak lecicie taką dobrą linią, musicie pamiętać o tym, że możecie poprosić o to, że chcecie zmienić fotel, jeśli źle siedzicie, jeśli nie komfortowo. Jeśli ktoś zajmuje Wasze miejsce w 1/3 na przykład, to możecie poprosić o to i właśnie zmieni miejsce za szczęście. Teraz sobie wygodnie będę siedział, bo jedno miejsce koło mnie wolne, a drugie siedzi bardzo malutka pani, znaczy nie malutka, no chudziutka po prostu, także dla każdego będzie wygodnie. Ale jakbym miał lecieć 4 godziny koło tego chłopa, ale by było ciężko, szok. No jesteśmy w Doha. No jak poznajecie tego miśka? Jestem w Doha. I tutaj muszę czekać na Ale właśnie. Tylko jej samolot jest spóźniony i to ostro. I nie wiadomo, czy w ogóle zdąży na kolejny samolot. Pewnie tak, oby tak, ale są ostro spóźnieni. Oni wlecieli wtedy co ja, a mnie wylecieli 2 godziny wcześniej. Ale nie wstydź się. Ale nie wstydź się, pomachaj. Jest już moja Alusia, siedzimy osobno. Wiadomo, ona leciała inaczej, ja inaczej, także nie dali nam razem. Mamy teraz około 3 godzin lotu. Będziemy w Islamabadzie, w Pakistanie. No i wylądowaliśmy i już pierwsze, co się zaczyna, z czym się przyłonił Pakistan. Brak normalnych kibli. Dobrze, że w hotelach są normalne jeszcze. Żeby nie było, że wszędzie takie samo, bo nie wszędzie, ale w bardzo wielu miejscach. A wiecie, jak ja tu byłem pierwszy raz, w Tajlandii czasem też tak się spotka, ale tu one były bardzo wielu ale miałem czasem problemy. Nie potrafiłem się tego przełamać, a bardziej w tym. Ale później już było ludzi. Znaczy ludzi, no nie miałem wyjścia. Trzeba przygotować papiery, bo zaraz będą sprawdzali wszystko. Zaproszenie właśnie z biura podróży, wizę wydrukowaną i potwierdzenie hotelu. Potwierdzenie zawsze potem sprawdzają, ale lepiej wiecie. No i tak, pogadaliśmy z celnikami. Mówią, o, masz ubrania nasze. Ja mówię, no, że to jest Peshawar. On mówi, o, on jest Peshawar. A czekajcie. No i on mówi, no, że pyta, czy mam YouTube channel. Ja mówię, no dawaj telefon. Wziąłem jego telefon, od razu subik. Zaczęli się śmiać. Ale w ogóle od razu jak zobaczył mój paszport, tak przeglądał, mówi, a czym ty się zajmujesz? Tak patrzę na te pieczątki.
Ja mówię, że co z twoją pracą? Ja mówię, że podróżuję, tak patrzy na mnie, tak patrzy. O, czy mogę jechać z tobą? I zobaczył te profesjonalne buty podróżnicze, jak Martyna. Co nie? Ja się śmiałam, że jak założyłam takie, wiecie, trekkingowe buty, to od razu taki podróżnik, ale niech was to nie zwiedzie, bo zaraz wlatują białe Adidasy. A jak? Te były za ciężkie po prostu. Tak. Czekali na mnie wszyscy. Witajcie, witajcie. Dwie wariatki w okularach. Tak naprawdę to na nie wszyscy patrzą. O, one są z Bollywood. Nie wiem, czy znacie, jest taka jedna polska gwiazda. Mamy jeszcze dwie. Niezłe to jest przejście. Wszyscy na widoku od razu. O, są. Patrzcie, jak pięknie. Witamy w Pakistanie. Otwierało się drzwi, szedł za drzwi, ale inni patrzyli. U nas ekipa już je, jeszcze zaraz dojedzie parę osób i ruszamy w podróż na zwiedzanko Islamabadu. Właśnie jesteśmy tutaj zamienić pieniądze. Potem trzeba wymienić jakieś dolce na pakistańskie rupees. Wam pokażę, jak wyglądają. Tak wygląda stówka, tysiaczek i 5000. Za jednego dolca dostajecie około 291 rupees. Teraz przy tej wymianie. Wiele osób myśli, że nie można kupić żadnego alkoholu w takim kraju jak Pakistan. Się mylicie. Patrzcie, co nas czeka, żeby się dostać do Mariottu, do hotelu. Kraty wszędzie, ale da radę. Całe menu, co można sobie kupić. Właśnie kupujemy piwka. Właśnie chcę, muszę się trochę czaić z tym, żeby nie zauważyli. Nagrywam sobie. Doradzają nam, które kupić. No i się wychodzi. Piwka kupione. Ceny lepsze niż w Polsce. Patrzcie. Otoczone wszystkim. Wchodzicie sobie do kanciapki. Tam tylko lada, okienko takie. Wywieszone wszystko, co chcecie kupić. 6 dużych piwek, 40 zł. Da się? Da się. Da się. A jak byłem kiedyś w Pakistanie, to myślałem, że tylko, wiecie, można gdzieś jakiś bimber kupić i to wiecie, i to też ciężko. Gdzieś w górach wiem, że mieli. A tu, jak ktoś wie gdzie, to się da. No właśnie przyjechaliśmy na stację benzynową. I tutaj kiedyś, w tym bloku właśnie, jest taki hostel, który nazywa się Backpackers Hostel. Bardzo, bardzo wam polecam. Ale tam był zarąbisty klimat. Właśnie tam sobie możecie wynająć motocykl, żeby sobie pojechać w traskę jakąś na Karakorum Highway. Naprawdę petarda. Niesamowita przygoda. Super było. Ale się fajne wspomnienia włączyły. No i śmieci też są, drodzy Państwo, ale to normalne. No, to nie ma co porównywać właśnie do tego, co jest w Indiach oczywiście. Patrzcie, jaka ulica czysta. Tutaj co oni robią? Robię tą kukurydzę. A, Właśnie tutaj w takim piasku. O, tutaj. Robimy? No ja zjadłam. We can take some. One corn, two corn. Możesz nagrać jak oni. tak, no. Zaraz zobaczymy, jak oni robią. Ile chcecie kukurydzę? Jedną, dwie? Okej.
jak pan przyrządza kukurydzę w piasku. To jest piasek. To jest piasek? Sól. A, sól. Soli. O, popatrzcie. Ciekawe. Zaraz niektórzy będą próbowali kukurydzy. Ale pierwszy raz tak widzę, że w takiej soli właśnie było to robione. Czyli to jest połączenie sól i piasek. No i popatrzcie. Tutaj macie lekki zakres, lekki zarys, przepraszam, nie zakres. Zarys pakistańskich ciężarówek, ale to jest nic, bo ta to nie jest prawie w ogóle zrobiona. Z daleka wyglądał jak nie powiem kto. Hello, salam alaikum. Ciężarówki to wam pokażę w górach, jak będą. Zresztą jak oglądaliście ostatnią serię, to mogliście zobaczyć, jakie są niektóre wymyślone dzwoneczki. Im więcej kiczu, tym lepsza. Teraz czas zjeść coś dobrego, coś lokalnego. Zaraz będziemy wybierać. Do obiadku, do kebaba trzeba się napić shake'a. Hello! Yes, mango please. Mango. Mango. Mój ziomek Sam say hello to Polish people. Dzień dobry. O, widzicie? Mam na imię Sami, this is Pietrek. I like him very much. Byliśmy właśnie zamówić jedzenie. Taka porcja na 3. Nie no, to jest dla jednego, ale nie wiedziałem, że będzie aż tak wielka. Przyjechaliśmy właśnie zobaczyć, o. Co jest małpo? Tam podobno w Tajlandii te małpy to jest najgorsze co jest, pamiętajcie. Tutaj podobno one nie są aż takie agresywne. Ale czy chciałbyś spróbować? Podebrać małpicę? Coś? Nie. Jakieś tu byłem wieczorem właśnie, to się coś wieczorem działo nawet. Teraz to widzę, że nie ma ludzi. O, thank you. Postrzelać można? Thank you so much. Widzieliście jakiegoś geparda śnieżnego? Podobno tu występują. Ale upasiona na masie była. Dzisiejszy dzień w Pakistanie bardzo na spokojnie. Poznani z ekipą całą. Teraz idziemy jeszcze zobaczyć ten największy meczet, który tutaj jest. Taki no, wizytówka tego miasta praktycznie. I właśnie idziemy tam na zachód słońca, bo wtedy jest najlepiej. Także będzie trzeba spodnie przebrać na długie. Później jedziemy na zakupy, żeby dziewczyny sobie kupiły eleganckie ubrania. Ja zresztą sobie też kupię nowy komplecik. A później jakaś tam kolacja, a później jeszcze zobaczymy coś tam. Zobaczymy co będzie. W ogóle dziewczyny, z którymi organizujemy wyjazd z Tuk Tuk Travel. Oczywiście trochę też opowiedzą o miejscu, w którym jesteśmy teraz, o Islamabadzie. W ogóle jesteśmy w miejscu, praktycznie jesteśmy we wszystkich miejscach, w których byłem, jak byłem tutaj za pierwszym razem. Fajnie sobie to poprzypominać wszystko. Ta podróż wtedy do Pakistanu była tak zarąbista. Bardzo dobrze wspominam. No ale nie spaliśmy dzisiaj. No, Prosto z lotniska przyjechaliśmy, nawet się nie zdążyliśmy umyć. Jesteśmy tak zajechani, że I po prostu już szok. naprawdę, już to daje o sobie znać. No, ale jeszcze trochę przed nami, bo do wieczora trzeba wytrzymać. Ale już bliżej niż dalej. Tak, ale ogólnie Także... bardzo ciekawie, bardzo fajnie jest. Tylko no wiecie, no człowiek spał 2 godziny to w samolocie, to wiecie jakie to jest spanie. No to wiadomo, że nie będzie takiej energii do życia. No, ale jest fajnie. Pakistan jest naprawdę tak fajnym kierunkiem. No jedynie to, że nie jest tu łatwo przyjechać, no bo te wszystkie załatwienia i tak dalej, to trzeba jednak tam kogoś znać, albo znać kogoś, kto tu jest na miejscu. Dlatego bardzo fajnie przyjechać tu z grupą, bo wtedy za was ktoś ogarnia te rzeczy. To raz, a jak chcecie przyjechać indywidualnie, jako podróżnik,
no to trzeba pokombinować. Dla mnie to jest niesamowite, naprawdę, że tu jest z takiego Pakistanu, który jest tak otwartym krajem i tak dalej, jest dużo ciężej załatwić wizę niż do Afganistanu. Do Afganistanu była tak. A tutaj... No A nie, widzisz, ja mam zupełnie inne doświadczenia, w sensie, że ja w ogóle nie wiem, czy jest ciężko, bo dziewczyny wszystko ogarnęły, ja tylko musiałam wypełnić to, co one tam mówiły. Ale jest. No, tu jest petarda widok na Islamabad. Thank you. Dziewczyny wszystkie już chustki na głowach mają. Musimy poczekać chwilę, aż skończy się modlitwa, bo akurat przed chwilą się zaczęła. Tutaj macie godziny modlitw. 5 razy dziennie się modlą. Już wam pokażę, jak wygląda to w środku i zaraz dziewczyny coś wam więcej opowiedzą na ten temat. Ostatnim razem jak byłem, to chyba mnie tu nie było w środku. Chyba miałem krótkie spodenki, nie mogłem wejść. Właśnie się zaczynają modlić, także wychodzimy. Nie ma co przeszkadzać. No i zaraz Ola i Gosia coś opowiedzą. Chłopaków poznałem. Idziemy tutaj do tej ramki? Tak, taki mały frame. Bye bye. Fajnie chłopaki, mówią, tak sprawdzali mięśnie, mówią, wow, tatuaże patrzyli, jakby pierwszy raz w ogóle widzieli, ale to mnie nie dziwi, bo tak naprawdę jak podróżowałem, no chociaż to pewnie widzieli, ale jak podróżowałem na przykład po górach i tak dalej, jak dzieci mnie spotykały, jakieś widziały tyle tatuaży, to byli zachwyceni. Pierwszy raz widzieli kogoś takiego wytatuowanego. To było dość śmieszne. Dobra, biorę dziewczyny, więc zaraz opowiedzą ciekawego. Dziewczyny się trochę krępują, ale spokojnie, będzie wszystko dobrze. Dobra, pytanko najważniejsze, żebyście opowiedziały coś o tym meczecie, które jest za nami. Jesteśmy w meczecie króla Faisala, czyli meczecie, który został sprezentowany Pakistanowi przez króla saudyjskiego, który wydał 28 milionów dolarów wtedy, kiedy to się wydarzyło. No i ten meczet jest taki dosyć nietypowy, bo jest w kształcie namiotu Beduina. No. Tak, i on w środku nie ma żadnych kolumn i mieści tam w środku 10 000 ludzi i dzięki temu jest szóstym pod względem pojemności ludzkiej meczetem świata. Tak. Myślicie, że mógł tyle kosztować naprawdę? No, Mam mieszane uczucia. Patrząc na to, ile tu jest właśnie tych granitów, marmuru, mogło to kosztować, bo to jest, teren jest w ogóle tylko ogromny. To nie jest tylko sam meczet, ale mamy tutaj część dolną, część górną. No i tak jak widzicie, jesteśmy na bosaka, czyli jeszcze zanim w ogóle wejdziemy do... Tak, podłoga to lawa. Zanim wejdziemy do samego środka, to już na samym wejściu właśnie sobie wchodzimy na bosaka. I muszę przyznać, że to jest gorąco. Spadł mikrofon? Nie ma problemu? Nic się nie dzieje? Już nie będę skakać. Dobra dziewczyny, jak długo jesteście tutaj już? Albo jak długo organizujecie wyjazdy? To jest najważniejsze. Wyjazdy organizujemy od 2 lat w sumie. To była długa droga, teraz już jesteśmy właśnie na prostej drodze, jesteśmy polskim biurem i tak. No bo tak naprawdę 2 lata temu to nie był ten dobry okres chyba na organizowanie wyjazdów, jakby nie patrzeć. Jak były te złe czasy, to Wiecie o jakie chodzi dokładnie? czasy, Słowo, właśnie którego się nie wypowiada. te 2 lata temu, no to były bardzo dobre czasy, bo Pakistan był otwarty, więc wszyscy tutaj przyjeżdżali. Pojawia się coraz więcej Polaków właśnie z tego względu również, więc teraz na przykład żołnierz do nas podchodzi i mówi dzień dobry, czego no, nie można było na pewno usłyszeć parę lat temu tutaj, więc jest lepiej, coraz lepiej, jeżeli chodzi o turystów. Ja się zastanawiam też, ile właśnie osób ja nakłoniłem po mojej serii, którą zrobiłem po Pakistanie, po tym, że można tu przyjechać bez problemu i że nikomu nic się nie stanie tak naprawdę. Bo dużo osób miało bardzo zły obraz na to, jak ktoś mówił Pakistan, to od razu wiadomo, z czym kojarzyli. Nie będę oczywiście mówił z czym, każdy wie. Ja dostałem masę wiadomości, przyjedziesz, to ci odetną głowę, będziesz miał przerąbane, nie wrócisz i tak dalej. Ja mówię, co za głupoty ludzie gadają. A tu ludzie byli tak dla mnie życzliwi i mili, że po prostu szok.
Tak, Także... no właśnie to jest w drugą stronę, nie? To, co słyszymy w naszych mediach, a to, co jest tutaj tak naprawdę, no my też podróżujemy na przykład same też po Pakistanie, przemieszczamy się pomiędzy miastami, no i właśnie spotykamy się w drugą stronę, że ludzie się na przykład nami właśnie bardziej zajmują, bo jesteśmy z zagranicy, oni widzą, że nie jesteśmy stąd i pytają się, czy jest wszystko okej, jak dojechałyśmy, bardziej właśnie w tą drugą stronę, że jeszcze tych turystów nie ma dużo i oni o nas tak naprawdę dbają. I jeszcze nie wiedzą, jak robić te biznesy, bo często właśnie chcą nam coś... Wszystko za darmo, no to ja się z tym samym spotykałem. A nie, płacisz gościem. Jesteś gościem, albo coś tam brakło mi raz trochę pieniędzy w kawiarni, to mówię, dobra, to ja nie będę tutaj brać tego ciasteczka, a on nie, ja ci dam zniżkę, ale weź sobie usiądź, zjedz, a ja tak w ogóle w szoku. To ja miałem to samo, zjedz sobie za darmo, tu sobie za darmo wypijesz lassi, tu sobie szejka wypijesz za darmo. Wszystko za darmo. Właśnie się śmiałem, że jak ktoś mi kiedyś powiedział, że Pakistan jest za darmo, ja mówię, jak za darmo? Pojedziesz, to zobaczysz, że jest za darmo. Tak, no i ten obraz się zmienia. To jest to też my pokazujemy na naszych social mediach, pokazujemy zdjęcia, relacje. No też ludzie do nas piszą, ale bardzo, bardzo często zdecydowanie pojawia się pytanie, czy jest bezpiecznie. Tak, więc no ja uważam, że jest i śmiało można to powiedzieć. No. Tak, i właśnie to jest to, że przed wycieczką jest to pytanie, czy jest bezpiecznie, a po wycieczce jest, ja się tego Tak. nie spodziewałam. No tak, Szczególnie na każdej wycieczce, po każdej wycieczce na koniec zawsze pytamy właśnie osobę, jak się podobało i zdecydowanie dominującym głosem jest to, że ludzie i w ogóle atmosfera tutaj w Pakistanie, że to ich zaskoczyło. Że to nie jest to, czego tak naprawdę się spodziewali po tym, co się słyszy u nas. Tak, ja na przykład też chcę pokazać w mojej nowej serii, jak będę po tych wszystkich krajach tutaj w okolicy podróżował, że wiele osób, że złamie stereotypy. Wielu osób, co twierdzą o wszystkich tych krajach dookoła, jakie to nie są nie wiadomo złe i sam Pakistan. Także no, dobrze wyjdzie i pokażemy zarąbistą serię. Tak. Będę z dziewczynami przez kolejne 10 dni i pokażemy Wam piękne miejsca. Pamiętajcie, że będzie dużo nowych, nie tych, które widzieliście u mnie na serii. Sama wyprawa w góry już pod Nanga Parbat. Dokładnie tam. Nanga Góra albo Góra Śmierci też, nie? Bo tam najwięcej osób chyba zginęło, jakby nie patrzeć. No i to zobaczycie, będą fajne odcinki. Lecimy dalej, dziewczyny. Pierwszy dzień na spokojnie, ale już zobaczyliśmy jedną ciekawą rzecz. Tylko powiem Wam tak, no widziałem już parę meczetów w swoim życiu. To nie robi na mnie jakiegoś wrażenia. Podobał Ci się? Słuchajcie, to jest niesamowite. Nie wiem, jak bardzo pokazywałeś, jak to w środku wygląda. No, jak wielka... To jest niewiarygodne, że to jest ogromna bryła, która nie ma żadnej podpory. Nie ma ani jednego filara. To jest... Ale no właśnie... Ale Ola, z tego, co mówiła, to w ogóle, albo może to mówiła Gosia, że ta budowla powstała w ten sposób, że to w ogóle był jakiś konkurs na ten budynek i jakiś Turek wygrał, który właśnie zaprojektował to w ten sposób i wybrali po prostu ten projekt jako najlepszy. I powiem Wam szczerze, że na mnie robi ogromne wrażenie. Ciekawe. Okej, będzie szybciej? Trzeba się prześlizgnąć. Fotkę robimy, jasne, oczywiście. Dołączyła ekipa. Każdy chce zdjęcia. O, Ala. Bąbelek coraz bliżej. Bąbelek musi być na zdjęciu obowiązkowo. Wiecie, na szczęście. Patrzcie, ile tu jest wszędzie małp dookoła. Ja pierwsze. Patrzcie. No wszędzie są. Luzik, ty. Trzeba uważać. Jak ja nie lubię małp. Szał zakupów, żeby wyglądać jak lokalna kobieta. Dobra, teraz trzeba poprzymierzać. No, elegancko. Ładnie wygląda. Ładny kolor. Biorę. Jak widzicie, elegancko. Jeszcze do tego oczywiście mam spodnie. Później założę, bo teraz mi się nie chciało zakładać. Ale pamiętajcie o tym, że jestem dalej Piotrkiem, także kapelusiki, japonki i tak będą i tak. Nie może być za elegancko, co nie? Walone drzwiami, wywalone, nie? A tak, kto by się przejmował. Dobra, idziemy teraz iść do restauracji, która nazywa się Kabul. W Kabulu już niedługo będę też, ale na razie mamy przedsmak, czyli restaurację. Podobno jest tu pyszne jedzonko. Teraz coś zjemy, jeszcze pójdziemy na jakieś dodatkowe sklepy. Chodź.
Kabul Restaurant. Grillik się robi. Patrzcie, tutaj kuchnia się robi, jedzonko. Salam alaikum. Mięsko się ładnie robi. No to mamy wyżerkę w stylu afgańskim dzisiaj. Wszystko po trochę. Nasza cała ekipa. A gdzie jest Sam? O, tam już jest Sam. Wszyscy są. One mają swój osobny. Ja przekażę tam. Także mamy niezłą wyżerkę. This food is good for you. Which one? It's dumplings. Dumpling. I like it. What is inside? Meat? Meat too, minced meat and vegetable dumplings too. They're mixed. Very good. But it's kolendra? This is kolendra? Koriander. O, nienawidzę. Najgorsze po prostu, co w ogóle można dać na jedzenie. Najpierw afgański ryżek z rodzynkami i z... Nie będziecie słychać, i wiesz? z baraniną pewnie, bo tak wygląda. Bardzo ładnie. Będę jadł przedsmak tego, co później będę jadł właśnie jak będę w Afganistanie. Akurat motor. Sałatka to miesza z tym, ale podobno pierożki są pyszne. Z twoją Niestety, ulubioną. z ulubioną kolendrą. Fuj. O, jeszcze idzie jakieś mięsko. O, tam idzie coś dobrego. Ziemniaczki możecie zostawić, ale mięsko ma być zjedzone. Przyszliśmy sobie zobaczyć jeszcze na lokalny markecik, bo Ala dalej nic nie kupiła. Dalej nie wygląda jak miejscowa, niestety. Ale spokojnie. Ma chłopaka miejscowego prawie, nie? Dobra, może coś kupić jeszcze. Ale mało tu tego jest rozłożone bardzo. Chyba że w tych sklepach coś bardziej. Nie uwierzycie, normalnie wszystko oryginalne te. Szok. Nie spodziewałem się. Właśnie jest parę tych straganów, nie straganów, no nie jak stoisk. Wszyscy mają prawie to samo. Jedna firma. Siema, zaczynamy kolejny dzień w Pakistanie. Nasz autobus już spakowany, Ala spakowana i ruszamy w podróż w góry. Tak, i ta trasa Karakorum Highway to już od dawna było moje marzenie, więc się mega jara. Świetny dzień. Hello, salam alaikum, nasz kierowca. Ekipa i ruszamy. Mamy przestój chwilowy na jakiejś wsi w Pakistanie, także idę zobaczyć, co tutaj jest. Chyba turyści tu nie dojeżdżają za często, bo się patrzą na mnie. Dość dziwnie. Hello. Każdy zdziwiony. Salam alaikum, hello. Ej, za bardzo nie ma. No każdy się po prostu patrzy i tyle. Wiecie, normalnie wszystko zależy od waszego podejścia, gdzie jesteście. Znaczy, gdzie jesteście i jak się zachowujecie. Teraz na przykład przychodziłem, każdy się patrzył, wiadomo, że się każdy popatrzy. Jestem akurat dzisiaj normalnie ubrany jeszcze w krótkich spodekach, bo jesteśmy w trasie. Każdy się patrzy, nagle przywitacie się salam alejkum, uśmiechniecie się i każdy się odwdzięcza tym samym uśmiechem. I o to chodzi. Można być naprawdę w wielu miejscach na świecie, gdzie sobie wyobrażacie, że nie wiadomo co to jest. Uśmiechniecie się ładnie, przywitacie i ludzie tym samym odwzajemnią. Przeważnie. Czasem nie, ale przeważnie tak. Także wiecie. Lokalny biznesik. Hello, salam alaikum. Już piękne widoki się zaczynają, ale to jeszcze nie to, co was czeka później i nas. Jedziemy właśnie jakąś wioską w górach. Fajnie, fajnie. Taki Pakistan, jak ludzie chcą zobaczyć właśnie.
Bo powiem wam, że Islamabad to jest zdecydowanie za bardzo takie miasto, nie wiem, mogę powiedzieć, nie wiem, europejskie, czy nie wiem, czy ktoś nie głupio zabrzmi, ale takie bardzo rozwinięte. A tutaj już jednak w tych innych rejonach zupełnie inaczej. Tutaj mi się bardzo podoba. Biznesiki lokalne. Teraz szykują nam się naprawdę fajne dni. I to zobaczycie w kolejnych odcinkach. Myślę, że z Pakistanu zobaczycie jakieś 8 odcinków. 8, może 7, jakoś tak. No i moi drodzy, wjechaliśmy właśnie na Karakorum Highway. Karakorum. A gdzie biegniesz? Mamy tutaj przerwę na obiadek. I teraz już tą trasą aż do samych Chin. Bo oczywiście nie w kolejnym, ale w którymś z odcinków kolejnych przyjedziemy pod granicę z Chinami. Przejedziemy całe to Karakorum. To jest tak cudowna trasa. Jak ktoś z was oglądał mój Pakistan wcześniejszy, to doskonale o tym wiem. Wiecie, to też się wtedy inaczej jechało na motocyklu. To naprawdę doceniacie, tak bo widzicie wszystko dookoła, co się dzieje. Ale i tak będzie pięknie. I cieszę się. Pamiętam, jak wtedy tam zmarzłem. Ojeju. W ogóle to była wtedy fajna przygoda. Cała ta wyprawa była fajna. Ale to też będzie. I będą fajne odcinki, to jest najważniejsze. Mamy bardzo dobry plan. A może jak się uda, to w przyszłym roku też taki wyjazd zorganizujemy. Także jak ktoś będzie zainteresowany, to od razu wspominam o tym. Ale to nic na 100%, się okaże, jak się będzie wszystko układało. Coraz piękniejsze widoki się już robią. Mamy tutaj właśnie chwilową przerwę, sobie zrobiliśmy na fotkę i żeby coś nagrać. O kurde, patrzcie, jak sobie tam ludzie żyją. Niezłe hardkory. Będziemy mieli eskortę teraz. Eskorta jedzie cały czas przed nami. Takie zakręty, że już... No, ja już takiego miałam moment, że próbowałam spać. Wiecie, głowa tak oparta, nie patrzyłam, tylko miałam zamknięte oczy, to już mi się tak zrobiło nieprzyjemnie. Eskorta z kałaszami. Pięknie, naprawdę pięknie. Musiałem się na chwilę przysiąść z przodu, koło kierowcy, bo są takie zakręty, że po prostu już nie dla mnie. Już mi było niedobrze. Ja się już właśnie wcześniej... Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje, jak tu się skały obsypują. O, tu sobie jadą elegancko teraz na ciężarówce. Dobre, dobre. Co ci ludzie tu robią? Jak tu żyć w takim miejscu? Same góry dookoła, tylko kamienie. O. I wiecie co? Jak jedziemy naprawdę już przez długi okres, bardzo długo, to nie widzieliśmy ani jednej kobiety na drodze. Tutaj właśnie dziewczyny opowiadały, że tu kobiety wszystkie już mają tak, że, znaczy w tych regionach, że one siedzą w domu po prostu. Wszędzie tu tylko sami faceci byli. Co tam słychać?
Patrzcie, jak tu się te kamienie jest, te chwile takie sypują. Jak to leży na drodze, tylko jeden pas jest. Wszędzie dookoła skały. No i tu jesteśmy już w takiej wiosce właśnie, też w górach. Możecie zobaczyć, no wszędzie tylko sami faceci. I kozy. No ale to tak jest, no. Kobiety w domu z dziećmi są. Zostało nam jeszcze jakieś 4 godziny podróży. I dojedziemy tam, gdzie zmierzamy, ale to już zobaczycie w kolejnym odcinku. O, Tutaj sobie wybrać już. no. Ale też jakieś takie ich mają. Co bierzemy? Może chipsiki jakieś? Co to? To nie pikantne, wiesz? Wszystko, tylko patrz. Paprika, chili, tu jest jakiś Ale też... to chyba są normalne papryka, to jest normalna papryka. Kurde, akurat paprykowych nie lubię. A to? Pochwal się, ile zapłaciłeś za te zakupy. Złoty 50. Złoty 50, Uczciwa rozumiecie? cena. W Polsce byście za złoty 50 nawet nie kupili połowy tego ciasta. Thank you, bye bye. Nie opłaca, naprawdę w Pakistanie są uczciwe ceny. Nie, powiem wam tak, naprawdę jak się przyjechało teraz z Europy, Pakistan jest taki tani po prostu. Serio. A ja lubię tanie. Dobra, zbieramy się dalej. Byliśmy tutaj niezłą atrakcją. Trasa tu jest mocna, naprawdę. W niektórych miejscach. Patrzcie, tutaj przepaść, a tu trzeba wyprzedzić jeszcze. Ciśnie się kierowca jak może. Ale damy radę. Za mną cała ekipa padła. Wszyscy śpią. Ja kontroluję kierowcę. Tutaj się ciekawy odcinek też zaczął. Ale ta trasa tu jest hardkorowa. A wiecie, że teraz jak się zrobiło jeszcze ciemno, to już w ogóle. Mamy jeszcze z godzinkę trasy. Powiem wam tak, jak było w dzień różnie z trasą, to był dalej dzień. Teraz jest noc. Jest jeszcze gorzej. Ale spoko, jedziemy, jeszcze mam 60 km. Dobrze nam idzie. Kolejny checkpoint tutaj. Stoją z kałaszami. Już chyba z 20 dzisiaj. Cały czas musimy wszędzie zostawiać listę, ilu nas jest i tak dalej. O, sami idzie im to zanieść. Ale to wszystko dla naszego bezpieczeństwa, żeby wiedzieli, gdzie jesteśmy mniej więcej. O. Jadą konkretnym tym z karabinem na dachu. Dzisiaj na taki pokój elegancki. Żeby się dobrze wyspać. Jeszcze tu sobie jakiś leciutki trening zrobić. No a zaraz mamy wspólną kolację. I w ogóle przez jutro i pojutrze, znaczy w ogóle teraz już każdy dzień będzie po prostu taka petara. Jutro na początku pół godziny trasy. Przesiadamy się na jeepy. W górach takimi jeepami 4x4. 2 godziny żydaj do wioski. Później trekking do miejsca, gdzie będziemy spali. Na drugi dzień trekking na Everest Base... jaki Everest Base Camp? Na Everest... na Base Camp. Nangar Parbat Base Camp. Dokładnie tak. Także piękne widoczki będą. Naprawdę. Tam na ten Base Camp mamy 12 godzin w sumie trekkingu. Niby tak tam i z powrotem,
coś koło tego. Że calutki dzień będzie pięknych widoków. No i patrzcie, jak pięknie rozpoczynamy swój dzień. Ale widoczek. Piękne góry Karakorum. Z tym pięknym widokiem zakończę ten odcinek. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Pamiętajcie, że to jest pierwszy odcinek świetnej serii, która zaczyna się na kanale Podróże Wojownika, gdzie jest wiele znakomitych kierunków. Także śledźcie na bieżąco. Pamiętajcie, żeby wcisnąć przycisk subskrypcja, żeby być na bieżąco, żeby mój kanał był lepiej promowany, żeby więcej osób mogło go zobaczyć. No i ostatnia rzecz, jak możecie, oglądajcie też chociaż jedną reklamę, bo właśnie z tego mam pieniądze, za które mogę podróżować też. To pomaga twórcom i Was nie zbawi 15 sekund, a mi pomoże. Także dziękuję bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam.